Balik lagi dalam segmen Masa Sih by American Pillow. Kami menyajikan fakta unik dan menarik yang menambah wawasan sehingga sayang untuk dilewatkan. Untuk support channel ini, kamu bisa pencet tombol like dan subscribe ya supaya tetap update konten kita yang unik dan menarik lainnya. Sahabat, apa pernah mendengar tentang bruxism? Gangguan pada gigi ini terjadi ketika tidur dan terjadi tanpa sadar. Secara medis, bruxism merupakan sebuah kebiasaan parafungsi berupa menggertakkan gigi atau mengatupkan rahang atas dan bawah dengan keras. Hingga saat ini ada dua jenis bruxism. Yang pertama, ada bruxism dalam kondisi sadar atau awake bruxism, dan ada juga bruxism saat tidur atau sleep bruxism. Kedua jenis bruxism ini seringkali terjadi tanpa sadar dan disebabkan gigi bergesekan secara berlebihan. Orang yang mengalami bruxism saat tidur tentu akan merasa tersiksa saat bangun tidur. Beberapa gigi akan terasa ngilu hingga nyeri dan rahang terasa kaku. Hal ini juga bisa mengakibatkan radang pada gusi atau gigi sahabat. Penyebab bruxism ini bervariasi. Bisa saja ketika merasa stres, faktor keturunan, perasaan marah, frustasi, atau dalam keadaan tegang. Gaya hidup yang tidak sehat juga bisa mempengaruhi. Orang dengan kepribadian agresif, kompetitif, dan hiperaktif juga beresiko untuk memicu bruxism. Secara medis belum ada cara yang benar-benar bisa menghentikan orang dengan bruxism, dan jika tidak terasa mengganggu, tidak perlu adanya tindakan medis. Jika yang terjadi sebaliknya, sahabat disarankan menemui dokter atau dokter gigi untuk melakukan konsultasi. Sejauh ini untuk pencegahan bruxism dilakukan dengan melakukan meditasi agar merasa lebih tenang. Selain itu, sahabat bisa menggunakan pelindung mulut saat tidur untuk mencegah gertakan gigi semakin parah. Dan hal lain yang bisa dilakukan adalah dengan melakukan koreksi gigi dan memperbaiki rotasi gigi. Dalam kasus yang lebih parah, bruxism bisa sebabkan gigi menjadi lebih sensitif atau fungsi kunyah menurun. Untuk masalah ini, sahabat perlu membentuk gigi kembali dan memperbaiki kerusakan ke dokter gigi. Sekarang sahabat jadi lebih tahu tentang bruxism. Semoga penjelasannya mudah dimengerti dan menambah wawasan baru seputar masalah tidur. Sampai di sini dulu ya videonya. Kalau sahabat ingin tahu masalah tidur atau info unik lainnya, cek video kita lainnya ya. Sampai jumpa di video Masa Sih berikutnya.